mamangke tingki. Di hita horong hulahula, dos rohanta, au ma mangalusi. Oke. Mauliate ma di hamu amangborunami, ala ialap hamu sangap sian hami hulahulamuna saluhutna. Molo sian hami hulahulamuna saluhutna, nunga dos tahinami. Hamu ma na mangalusi dohot na manise raja ni pamoruonmuna, alai pangidoannami, ikan gabus dohot ikan sapat ikan gabus tanpa ikan lele. Lebih cepat, lebih bagus, jangan bertele-tele. Asa top hita mulak. Mauliate. Jadi na ina ma tandok ni samu saluhutna hamu hulahula. Ai pola mabiar hita hulahula, ai jenek do Pasar Hitam tu laho mulak hita. Jadi ndang pola. Ai nangkin halak i marganjang-ganjang do nangkin amangborunta sude. Jadi hita pe jenek do tu Pasar Hitam, ndang pola sangsi. Alai mauliate ma di raja i. Di tutur di na pinasingot ni raja i tu hami di angka pargellengonmu. Pos do rohanami rajanami, asa pos hami na mangkatahon ingkon disiamonami do hamu rajanami. Disiamon ma mate rajanami te. Suang songon i ma nang di hamu raja ni pamoruonnami, amangboru. Oh, natuatua ni hutanami. Na lupa, gabe mate, na gabe hulahula i do muse natuatua ni huta, gabe naung disi na rohangku. Songon i ma di amangborunami. Asa pake hamu lopesmuna na hupasahat hami, asa adong hamu na gabe manungkolnungkoli ulaon ni hulahula. Bah, amangboru. Songon i do nang pariban. Pariban ni dainang on do 1000. Bah, dison hita pariban. Gabe mate. Jadi gabe mauliate ma tutu di Tuhanta, mauliate ma di saluhutna. Dung gabe titir be amangboru hami, di na marsirenggetan hami, di na marpariban dohot na marhulahula, dohot di na marraja ni pamoruon. Nunga pinasahat ma partingkian on tu hamu amangboru. Gabe tulang, amangboru, pasahat ma. Ya. Mangkatai ma hita amangboru ate. Gabe tulang. Sai tongtong do hita marhulahula mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i. Ala dilehon do tu hita hahipason hita boi jumpa di ari sadari on. I ma nang saluhutna taulahon nang manjalo pasupasu dongan parsaripeon anakna, anakmuna na gabe hela ni borumuna, na gabe borunami na gabe parumaenmuna. Alani i amangboru, nunga hundul hita tutu di lage tiar, tiar ma na panggabean, tiar ma parhorasan. Asa i ma tuahon ni Amanta na martua Debata. Amangboru, di tuhu ni sipanganon na manang tapasagathon nangkin dipasahat hamuna do tutu hami. I ma juhut na tabo, na marsaudara dohot indahan alas dohot aek sitiotio. Asa dohonon pamurnas ma i tu daging, saudara tu bohi, sipaneang holiholi ma i sipaneang holok, paneang bulu. Jadi nang songon i amangboru hata ni na matua na mandokkon. Asa bagot na marhalto ma na tubu di robean, horas ma hami na marsaulihon, tu gandana ma di amangborunami na pasahathon. Amangboru na burju, asa on ma tutu parhitean pinggan pasu na peak di adopan na marisihon boras pir, dohot demban tiar dohot tanggotanggo na bolon, dohot ringgit sisoara. Amangboru, hata ni situtu sipanganon, dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma na nidokna. Gabe ma jala horas, mauliate ma di hita, mauliate tarlumobi Tuhanta. Rajanami, raja ni hulahula, parjolo ma jolo nangkaning hupasahathon hami, i ma songon daulat ni sipanganon, i ma naung tapangan nangkaning rajanami, songon dohononnami, songon hata situatua, sitimangolop, sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe nangkaningan angka juhut na tapangan i rajanami, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. I ma tutu. Songon i nangkaning dengke na motmot, dengke sitiotio, dengke simandurudur, nang pe na sahatmuna tu hami. Nga bosur hami manganhon i, anggiat ma pamurnas i tu daging, saudara tu bohi, sipaneang limbulu ma i, sipaneang holiholi. Alani i dohononnami rajanami, raja ni hulahula, bagot na marhalto ma na degatan di robean, horas ma tutu hami na manganhon pargellengonmuna, ditambai Debata ma di hamu na mangalean. I ma tutu. Songon i rajanami, di manungkun nangkaning raja, dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana nidokna, molo hatana raja ni panggabean, parhorasan do raja ni hulahula. Mauliate ma amangboru. Di hata ni natuatua do na sai tongtong taihuthon. Asa tubu ma ninna na halosi di tongatonga ni parhutaan. Nunga dipasahat hamu dison pinggan panungkunan, hupasahat hami ma jolo pinggan pangalusi. Na amangboru, pasahat hamu ma. Gabe tulang. Mauliate ma amangboru, panggabean parhorasan do na pinasahat hamu tu hami hulahulamuna, hami pe tong tongtong martangiang asa gabe jala horas ma di hita saluhutna. Alai adong hata ni na matua na mandokkon, Udur ninna songon parsuan, hundul songon na, titir songon na marsuan. Asa tangkas inna uju Purba, tangkasan na uju ma Simamora. Tangkas hita marubat, tangkasan ma hita sitangkasna ma amangboru, hamuna marboaboa. Mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami di na manangkasi tutu situhuna di ulaonta naung hundul hita di amak tiar, di lage tiar di sadari on. Raja nami, raja ni hulahula, i ma naung nangkaning na ro do ianakhon nami, i ma mardalani tu bagas ni raja ni hulahula i. Jadi ianakhon nami tingki mardalani, manghidophidop simalolong ianakhon nami. Hape tarbereng i parumaen nami. Intor tong ma sipanghidopan halak i. Intor ro ma ianakhon nami, intor didokkon ma holong ni rohana. Bah, ho do hape boru tulang inna. I do anak ni boru inna parumaen nami. Siala ni i, ingkon ho do saut di ahu, ingkon ho do boanonku tu langgatan ni gereja i. Inna ianakhon nami tu parumaen nami. Siala ni i marsundukan halak i nasida. I ma nangkaning taudurhon raja nami.